Ya, mbala saoragna zegny anao izy ty mbala magnaraka agnatin'ny YouTube ty ato. Koragnantsika niany zegny asa, resaka asa zegny. Asan'ny freedom, asan'ny freedom zegny. Agnatina liberté zegny. Tsara zegny ahaizantsika izy. Ahaizanao ny asa agnatin'ny liberténao, iahignanao fiaignanao, iahignanao nofinofinao, asa vitanao amin'ny fotoanany anao marary. Anao fa marary mbala vitanao hiasa. Dinia tsara hoe hiasa zay zegny hitondra liberté fiaignanao zegny. Satria izy koa tsy miaigna agnatin'ny asa io zegny anao lasa miaigna souffrance lava zegny anao, magnenjika gauche ary, magnenjika droite, de misouffre zegny plus que la souffrance miditra amin'ny aigninao zegny, plus que anao mahay marary fô zegny. Azonao rakorako zegny. Ahaizanao le asa na freedom aminao zegny, asa mampisy liberté fiaignanao zegny, na anao volagninao hoe marary mipetraka ambony fandriagna ao izy, avy olo mandeha mamangy anao. Akory ato? Ino vaovao ato? Taraiky zalahy. Ilera mampazoto anao fotoana igny zegny zegny le asa hitondra freedom aminao. Misy n'olo zegny sa hoe ambony fandriagna eo zegny izy mazoto ndraiky izy mizaha télé. Donc zegny raha mahakasiky télé zegny ninazy. Misy ndraiky zegny n'olo izy marary zegny matatry tsôfo aty, hanigny raha tegna mifantoka anaty saigninazy amin'ny fotoana igny, hinan-kanigny zegny. Donc zegny raha mahakasiky hanigny ninazy. Misy zegny olo marary tegna allergique mihitsy zegny mahita raha maloto zegny. Tiako volagnina etsy raha madia zegny kafa miaigna agnaty fahadiovagna eo fô zegny izy zegny mahazo fahasalamagna zegny. Donc raha mahakasiky fahasalamagna zegny ninazy. Io zegny natao sambisana amin'olo. Misy ny sanany zegny izy fa marary amin'ny fotoanan'izy marary mbala mahavita mikoragna fô zegny. Olo mivôlagna, tsy reraka anao zao ty, tsy de calcifié anao zao ty, nefa le raha zegny au contraire ndraiky. Satria io zegny tsy nohony anao fa nohony divine azonao avy amin-Jagnahary zegny raha. Satria maro zegny amintsika avy amina asa mampisy énergie. Za zegny boka angala énergie hely, inigny zao mampisy énergie zegny misy za mahavita le raha ty zegny. Amin'ny fotoana igny zegny mety fonctionne zegny izy en tant que amina vatagnanao zegny, amin'ny vatagna. Fa spirituel zegny le raha, tsy izy zegny le raha. Fa amina ara-batagna izy mety ikeny vatagnanao fa amin'ny temps limité zegny. Fotoana voafetra zegny iasan'le raha aminao. Nefa zegny anao mitady le hery tsy ho voafetra zegny. Igny tsy avy amintsika igny, fa spirituel raha igny, mingina avy amin-Jagnahary. Donc zegny Jagnahary magnamia fahasoavagna anao agnatin'ny zavatra tianao mampisôkatra fonao. Ary zay zegny mahatonga hoe sokafa fonao ampanjakana fitiavana. Fa raha ianao zegny mampanjaky fitiavagna igny amin'izay manokatra fonao igny, mitsabo lera tianao, na dia marary anao, na dia tsy alezileza anao, na dia nisy olo mitsabo raha nameloko anao niany. Maro amintsika zao ty zegny nisy olo amin'ny fitentsika tanora vahio zegny mitondra mahamay. Misy olo zegny mitondra mahamay tamin'ny fiaignanazy mbala mandraigny. Reste fiaignanazy zegny ary isaka amin'ny hariva bloqué zegny. Raha zegny mipody isan'andro amin'ny fiaignana. Misy olo matetika aza avy agnatin'ny tokantragno matetika misy le raha zegny. Io vadinao io, io zanakanao io, io mamanao ndraiky papanao io. Izy zegny mety alôka anao mifoha mandrainy andeha l'école igny na hoe andeha hiasa igny zegny, mety miseho zegny le raha eo hoe nagnamia mahamainao izy. Tsy tiako fomba famoazana zany hanigny zay, tsy tiako raha nataony, de lasa lera tsy tiako zegny fantonga ty saignanao io, de tsy avitanao le action le raha tokony tsaboinao amin'ny reste fiaignanao zegny.
Donc izy io zegny tokony anao tompony fiaignananao. De ahaizanao le asa zegny raha araiky mahatonga fiaignananao androso fo zegny ifantoka andiniky zegny fo zegny raha ohatra ka anao zegny agnatin'ny aretigny na hoe tsy alaiselaizy vitanao i raha io zegny mety anao miboaka ivelagna tragnonao nandeha hiasa nandeha hianatra igny zegny anao fanazy mamay avy tamin'olona avy avy tagny na hoe anao fana raha regny vitanao fa raha ça fait le raha automatique misôkatra fonao adignanao tampoka zegny le raha tary amin'ny fotoana igny zegny tokony amin'igny anao miasa ça fait igny le asan'ny freedom aminao asa agnatina liberté ientinao magnano partage tsy aboananao vidéo ça fait araka ny nazavaintsika igny zegny vidéo ataova vidéo le raha partager amin'ny namanao fa ny olagna zegny matetika zegny antsika presseny agnatin'ny social media ato Instagram indrindrandrindra agnatin'ny Facebook izy mety possible mavandy izy hoe tifitry sary izy lokatimi mimoe zegny izy mosary moe izy eo nefa misy raha marary agnatin'ny fonazy ile raha marary agnatin'ny fonao igny nefa izy ka anao zegny lay mikoragna anao olo tia tantara tokony tantarainao amin'olo ça fait we are not alone atsika tsy manokana ile raha mararinao igny zegny tokony rasainao amin'olo obolagna gasy nagnampana hoe ny marary azo manontony aloha ny marary tsy mitaregny karakôry very tany kaody marary tsy mitaregny very tany kaody donc zegny ile raha tokony mararinao igny zegny izy ka misy passionanao zegny agnatin'izy ino ma le passion manokatra fonao zegny tianao igny zegny tokony amoronanao le contenu makasika izy igny rasainao amin'olo de olo koa zegny mba niaigny le marary ny tantara igny de lasa manokatra le fahazavana hoe taontsika kory iala agnatin'ny raha ty ça fait iza le moyen ialagna ao zegny fa raha mbala mangingo fo zegny anao mangingo fo tanànao fo marary tanàna fo tsy digninao fa raha mirevolte anao andra raiky lasa mandeha tsy tokony ho izy zegny ankamarozany self made millionnaire hitantsika jiaby io zegny ary zay zay mahatonga reo manambola edy self made millionnaire ankamarozana andreo jiaby ty zegny Jeff Bezos zao ty entsika Jeff Bezos i Jeff Bezos zegny afaka anao zao ty miaigny tantaran'ny mizaha tantaran'ny Jeff Bezos agnaty ato zegny mirecherche anao hoe Jeff Bezos mampalahelo be tantaranazy niaigny tagnatin'ny fantragna zegny izy ity Jeff Bezos ty zegny zava ao tantaranazy marary raha zegny niahignany ndraiky zisaky izy nandiniky hoe tokony andafo boky en ligne zegny ventena boky en ligne zegny hoe andeha ifampizaragna magnerigny za tontolo zao ty zegny hoe ato zala misy boky tsy anao tia mamaky boky Elon Musk niaigny raha koa zegny niaigny agnatin'ny fahantragna Eric Thomas ty izy mimotive magnamia motivation anao hoe ino zegny tsy abonao iala agnatin'ny fahantragna io Eric Thomas Tony Robbins niaigny tagnatin'ny fahantragna zay tegna hoe tagnatin'ny fahantragna izy ndraiky nagnontany tegna zegny andra raiky hoe Zagnahary ino tokony tsy aboaka amin'ny fiaignana fa ialako asa mafy be ty ça fait mafy zegny asa 12 heures de temps 13 heures de temps par jour 14 heures de temps par jour 16 heures de temps par jour miasa fo zegny nefa reraka egny résultat ambany rehefa nandiniky amin'izay zegny tamin'ny fotoana io hoe afaka magnampy ny hafa afaka izy magnampy ny hafa ty zao motive olo za sira fa anao zao ty mba mety avita imotive olo ty zao boky ninazy ndafo boky en ligne ndraiky lasa agnatin'ny 5 premier n'olo milliardaire izy nambelako amin'ny ligne vidéo losogna agny
Mark Zuckerberg zavy lien ambany ao hoe Mark Zuckerberg maentana antsika mamorogno contenu en ligne satria policy zegny problème ta États-Unis tao hoe nampitrano fanontaniagna Mark Zuckerberg karakory policy-nao nefa olo créer contenu en ligne mandeha fô zegny le contenu tsy magnaraka le rafitry ohatry ny mahazatra atsika ino ma problème zegny matetika atsika managna chaîne YouTube karaha ty zegny ino le problème atsika matahatro hoe za tsy mahay mikabaro zay zegny voalohany apetaka atsika agnaty saignintsika za baka tsy mahay mikabaro za baka tsary nandalo fampianaragna resaka mivôlagna devant mason'olo public speaker za baka tsary nianatra zegny zay tsy olagna zegny fa ny fitiavanao alevanao ny fitiavanao le raha araiky agnatina anao amin'ny aretigny igny na hoe anao tsy à l'aise igny zegny izy igny mizara émotion amin'olo hafa zegny tianao satria ohatra zao Mark Zuckerberg ty zegny izy nahita fa hoe mba tsy mifandray zegny le olo nandinika izy tamin'ny daydreaminazy zegny hoe I gotta make this world connected zay zegny Mark Zuckerberg hoe aloha ampiconnectiavagna atsika agnatin'ny université ny Harvard ty ato rehefa mifandray zegny atsika agnatin'ny bâtiment amin'ny Harvard ty ato fandray zegny bâtiment raiky en même temps connecté karakory io mara tsy abonao karaha Frank azonao miboeky vera karakory nazao message na izy io connecté zegny nandiny koa zegny izy hoe karakory ka zegny connectiavagna Houston mi-connecté Houston Texas mi-connecté Californie mi-connecté amin'ny ezaka Amerika agnaran-tany américain koa zegny New York mi-connecté amin'ny Canada mi-connecté amin'ny Colombia vita ny raha avy teo connecté zegny karaha dream izy fa possible zegny karaha zegny koa zegny ino aminjegny zegny le ninonao ndraiky zegny entinao ampiconnecté am'izao tontolo zao ndraiky koa zegny io zegny miaigny avy agnatiny le raha raiky fotony koragnantsika teo hoe ino le raha raiky entinao mampiconnecté olo jiaby izaranao le etaetam-ponao zegny etaetany fonao de automatique tsy lagna public speaking parler en public tsy efa tsy ilaigna loatra zegny igny fa ny passion-nao zegny ino raha manosiky fonao mitsabo izy enfin zegny mety hiteraka fahalalahana liberté aminao na arabola io ary zay zegny ampanjaka agnatin'ny Facebook liberté d'expression io zegny moyen na tsika gasy oty zegny ialagna agnatin'ny fahantragna satria mbala maro amintsika gasy oty tsy masaky mivôla tsy devant caméra karaha ty zao ty zegny megnatra hoe za baka tsy bogosy be fa za mivôlagna aminao fa i bogositenao io ndraiky belgossinao io opportunité ino mahatonga izy opportunité zegny izy ka hainao zegny mampiasa izy amin'ny tokony ho izy mazy nefa atsika agnatin'ny réseaux sociaux ty ato zegny izy ka fa olo bogosy agny mitsangana devantsika eo automatique atsika efa taraiky izy ka olo belgosy ty azonareo tiako volagny automatique zegny atsika tavela na mbala tsy de manjary tsara zany ny ratsabony automatique atsika tavela tiako volagny eto zegny magnentagna anao trano za anao miza vidéo ty i bogositenao io i belgossinao io opportunité-nao afaka andeha hitadiavanao vola amin'ilay mendriky entinao mizara ny zavatra raiky nankarary fonao zavatra raiky nampisy dépression-nao de nahaizanao solution izy zao nialagna aminazy raha ohatra ka mbola tsy nahaizagna anao hoe zarainao amin'olo hafa agny izy de misy olo zegny andeha amaly le raha regny zegny afaka agnanaovanao vidéo zaranao amin'ny namanao agny de mety ahitanao le fahasambaragna amin'ny fiaignanao zegny satria azo atrôtro ny boss ndraiky ny leader zegny ny leader mitariky ny boss micommande io zegny olo jiaby samy managna raha maha leader izy zegny donc zegny i raha igny zegny raha ohatra hoe mahandro zegny ninao koragna resaka andro
lasa mitarika amin'igny zegny anao de mitarika de mavory communauté maventy be zany satria za zegny tanjogny zao agnatin'ny vidéo ty atonga antsika ho maromaro kokoa zegny agnatin'ny communauté na développement personnel zegny de sa mandray andraikitra fiainagnantsika zegny antsika de afaka mifampizara zegny antsika soraka anao mitandregny izy koa zegny misy razanao zegny tamin'ny koragnantsika teto niany zegny azadigna magnamia like aveo amin'izegny azadigna mipartager amin'ny namagna zegny izy koa zegny anao mba mila fandrosagna malakilaky kokoa zegny maro zegny amin'ny le ambany zegny hitondra fivoaragna amin'ny fiaignanao zegny findrindra zegny ny lien de zegny script zegny hitanao ambany eo tegna malaky be zegny izy io misy ny lien gestion de temps ambany eo misy livre électronique zegny ambany eo afaka zegny anao mizaha amin'io tsao fo zegny mba misy raha ilainao fa izy io zegny investissement zegny mandany fotoana hely zegny anao na koa hoe mandany vola hely zegny anao mandiniky tsara anao hoe aiza ny mety amina amin'ny raha aby ty na koa hoe mi rémunérer argent avec YouTube zegny mbala hitanao ambany misy gongla hely zegny ampiantranao avy États-Unis agny zegny izy ampiantranao karakory zegny mampiteraka vola agnatin'ny YouTube ty zay zegny mahatonga za magnentigna antsika magnanaova vidéo de amagnaraka antsika magnano misimisy peace.